Qqaren-d yella yiwen wergaz yettjar s lmal, yesɛa lmal akkagi, yettaɣ yeznuzu, yettaɣ-iten-id s rxa, yeznuzu-ten s leɣla mliḥ, netta d amecḥaḥ d ayen kan. Iḥemmel ad yekseb idrimen. Ad ten-id-yaɣ s ssuma, yeznuzu-ten snat tlata tikkal n wayen, kter neɣ ugar n wayen i s-t-id-yuɣ akkenni. Tikkelt-nni yexdem l'affaire daɣenni, irbeḥ-d 500 melyun. Iger-iten anda i ten-iger, yeffer-iten, itteddu-d s axxam, yefreḥ, iḥar ad d-yekcem s axxam. Asmi d-yewweḍ s axxam, yufa taxriḍt-nni anda i ten-iger akkenni ulac-itt. Tewwet-it lxelɛa, qrib yeḥbis wul-is. Yettru, leɛmer akk yettru di ddunit-is, neɣ werǧin yettru, ass-nni yettru. Ixemmem, ixemmem d acu ara yexdem, iruḥ ɣer lḥakem n taddart-nni, neɣ aqerru n taddart-nni. Yenna-yas: "Leɛnaya-k, ttxil-k, ma ur d-tegreḍ tiɣri, ini-asen win yufan idrimen-inu, atan ad as-fkeɣ 10 imelyunen." Yenna-yas winna: "D ṣṣeḥ?" Yenna-yas: "Ih." Yenna-yas: "Ger-d tiɣri." Yenna-yas: "Atan win ten-yufan yerra-yi-ten-id, ad as-fkeɣ 10 imelyunen." Yexdem akkenni lḥakem-nni, iger-d tiɣri i yat taddart, yenna-yas: "Ttxil-wat, win yufan idrimen n wergaz-agi, ad as-ten-id-yerr," yenna-yas, "ad asen-yefk 10 imelyunen." Neɣ ad as-yefk i winna 10 imelyunen. Azekka-nni kan, atta yiwet temɣart meskint akka d taẓawalit, tban-d iceṭṭiḍen-is akk akka cerrgen, tumes akka ciṭṭuḥ. Asmi d-tewweḍ, tenna-yas: "Atta," tenna-yas, "ttṛajuɣ kan ad ẓreɣ wi ten-ilan." Tenna-yas: "Ufiɣ-ten." Ɛedda yessawel lḥakem-nni, yessawel-d i winna yestejren akkenni s wulli d lmal. Yenna-yas: "Iyya," yenna-yas, "atan ufan idrimen-inek." Yenṭeq seg tumert neɣ seg lferḥ wergaz-nni. Asmi yenna-yas lḥakem-nni, yenna-yas: "Ihi ilaq tura ad s-tefkeḍ 10 imelyunen-nni." Ɛedda yemmeɣ zeɛma ar texriḍt-nni, ixem akka iḥetteb, iḥetteb, iḥetteb. Yenna-yas: "A tamɣart, tukreḍ-iyi." Wehmen akk wigad yellan dinna. Yenna-yas lḥakem-nni, yenna-yas: "Amek akkagi i k-tuker?" Yenna-yas: "Xaṭi," yenna-yas, "nekk sɛiɣ 500 melyun akked 10 imelyunen daɣen. 510 n imelyunen." Yenna-yas: "Tikkelt tamenzut tenniḍ-d kan 500 melyun." Yenna-yas: "Xaṭi," yenna-yas, "wagi ur t-id-ḥsibeɣ ara, axaṭer zeɛma drus ɣef 500 melyun." Tamɣart-nni tettru, tenna-yas: "Lukan tiṭ-iw ad k-akreɣ, ayɣer ur ttakreɣ ara 500 melyun i aṭas, ayɣer d 10 imelyunen ara ddmeɣ?" Umnen-tt akk wigad yellan dinna, lḥakem-nni yeẓra belli winna iḥemmel kan ad yaker, ur iḥemmel ara ad, yeẓra belli yeggul yeḥnet s lekdeb, yettmu yebɣi wara ad yefk i temɣart-nni ayen iṛeggem akkenni, neɣ 10 imelyunen-nni. Yenna-yas: "Ihi, imi akkagi keččini tesɛiḍ 500 melyun akked 10 imelyunen-nni, neɣ 510 imelyunen, ihi wigi idrimen-agi ruḥen akka mačči inek." Yenna-yas: "I nekk umi ruḥen?" Yenna-yas: "Ur bɣiɣ ara ad awen-d-iniɣ belli ruḥen-iyi 500 imelyunen." Yenna-yas: "Ihi, wigi inu, nekkini d leḥlal ad ten-fkeɣ i temɣart-agi." Iɛedda yessufeɣ argaz-nni syenna. Yenna-yas: "Ɣur-k ad tɛiwdeḍ ad d-tezziḍ ar dagi, ur k-ḥwaǧeɣ ara akk ad d-tɛefseḍ s axxam-agi wala ar taddart-agi." Yeffeɣ-d wergaz-nni yennehzam, ur yiwi idrimen-is, ur yerbiḥ Rebbi, ur yenzih iḍebbalen. Akka i tḍerru d iṭemmaɛen, d yiwen yergem d acu-ten 10 imelyunen i temɣart tameɣbunt, terra-yas-d ssuma yecban tinna. Mi ara tḍemɛeḍ aṭas, ad k-iruḥ cwiṭ. Ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, am yal tikkelt, zuzret-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Si taddart Iwaquren, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Tanemmirt ɣef les commentaires-nwen yebbaḥen neɣ iwenniten-nwen yebbaḥen. Ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah. Ṣaḥa lfaḍur-nwen, ar timlilit.